Malawi Today. I tell you something. Every one of us one day is going to die. It's a matter of when and how. But we're going to die. In Murungwan Sugataka Mbiri, Mbanja Manga Munaya enough 9. But I sick on a 5 and Yamada 4, 9. All of them are now gone. That's Andeka. Why God has kept me for this long, I don't know. But I thank God. I thank God for keeping me this long. As I try to warn Chima, could he first my sankai? Munwazaka 70 and got a goofa. Munwazaka 4 and got a goofa. Munwazaka 47 and got a goofa. Jojo, I wish you well. Tikulandireni kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani yayikulu kwambiri imene yakhala ili mkamwa kuyambira nthawi ya kampeni ija kuzafikana pamene anatenga a professor Boma inali yokhuzana ndi za usinkhu wawo. Koma tikakumbutsananso padzana pali mkulu wina amene wapepesa amene ndi George Kasakula. Makamaka pa nkhani nso yomwe yoanena apita Mutharika kuti ndi akulu. Ndi pakuoneka kuti pali kankwanyanya ndithu ka anthu kamene kakufunika kuti kapepese ena mwa iwo ndi amenewa. Pali uyu amati Chawezi Banda, komanso tinakamba kale kuti pali achina Hafre Mvula, Ampeka Sambo, komanso ndi anthu ena ndi ena osiyanasiyana. Inu tamvani zimene ankanena anthu amenewa. Ndizazaka 86 izizi tifune or tisafune zili choncho zitangodisa ndina kuti tatopa we don't wish anyone bad koma ndunena kuti chiopyezo risk imene makosa na DPP pazofuna zawo pandale ama atenga pa moyo wa Mutharika ndi risk yoti nesi ndaione fanya ndina kuti bwana munthu otifune tisafune munthu uyu ngwankulu izizi sili kunenera kuti tikutani koma china chonena kuti even kakanizidwe ka munthu oti ngokalamba bwana kama siyanga ndimalizire ponena kuti chakonda mwini mulekere aine achanena kuti iwo aenda ndi Mutharika koma ndifake ndonena kuti mukoza kuona tsiku lale ine ndikunenetsa kumene kuli masapota a DPP afinya corona ngadala katolika ena afinya mabaibulo ena agwira manja chonchi kuti kodi ku South Africa ako bwana abwera ko liti ali blank sakutya abwera ko so bwanji because akukana kuti sali kuchipatala ena akuti ali kuchipatala iya yaendera business akapanga za business koma ambiri amene ali osabaraso DPP akumanena kuti ife mene timaziwira Mutharika si president okonda kuyenda ama akonda kukhala pa khomo akaenda ndi uchira kecha tani chafuta ife sidi kupenekera kena kali kose koma tingonena apo nena kuti izi zimene ayankula amuluzizi owa supporta ndizoona Mutharika kumbali ya wachita tikanga naso siku akula zinazi tikungonena po aunikira DPP kuti zinazi chiopsezo chimene atenga poika mahopo ose chiyembekezo chawo chose mwa munthu wankulu ndicho ife bandakatu banga analysis azoba akuti tikazapanga chonja Mutharika tibise kuti ndi akulu tizi prezo tizibanga preza no shit ya Mutharika tizi janja ya zimezo sitijidatu si ife ngawo betu candidate ali yesa mena kufuna kuti timuvotere ngawo betu for me I want to feel simngoba vula ngoba mundene ngobata ngobera njimuntu mundo opera magani kadine bana singabobe muntu I don't fear anybody at your age what you fear someone no I've done everything else Zambia ndachita mwanga once success or failure but I've done it palipo muntu amene anatipeza soto mundare iwo Mutharika anatipeza mgeme mene ndafuna zopyeza pano inisongano opyeza anani anandi akopyeza lero baba ndikunena kuti ndikumene aliko ndikwauza kuti ineyo anandipeza mundale tikatena pa seniority ine anandipeza nani ndakulawo naputisa akulawo kuti akhale president abengo so babariwo zingaope paja bagulira zovala inde bagulira sokosi jani paka abengo
mutakatenga ulilongwe iye napangila nalipirira basi express kuzagona pa Blantyre Lodge malipirira basi aja express 487 namba yake anakuza na muluzi kuti bingu abwere kuno mulipirira yes amuluzi angatipo ino maziwa afusena amanena personal money so uzandipasa muluzi ya my personal money kuti akwere coach akwere express inali ngongole nalofuna financially anaibe copy so nazagoneka paloji pa Blantyre Lodge mati nagona kuno Blantyre Lodge ana mamaje nakateko bajere ubira na kwa muluzi kusanjika ndinapita nawo ndeka ubira nawo the following day you drove him to I drove him Sanjiri anakuanda muluzi kumene kuja kuti ayi ndifani tese chipani changa ndiya kuti atenge nyawata ya utandizane kutesa chipani cho kunena ilo lero muona na basema alora ntimi utapanga zonse kwa dziko and I'm apita anali ku US anaja kubwera kuzakhala ngatazizo so kunalibe the history ya yobanga zina yabango unena anazabwera constitutional chakuti kuma so basi choka baja mama aje nabira ndi male mudumbo le bana akati mbwene ndi le bana nabira soko kumana da mrosi kumene kuja defense kana bemba bingu ya ine ndono sindiri bwino enwafuna kuti munitandizeko aka nchito paka nacho sa professor Njora kuchoka kureserve bank ukaiga ukapasa ndani zere majira hapo mwina hiyo nawe mazoma zawo ndio ndio utasato vyeze because kuina ko dinariko iwasa nafike mu zero meno so zopa zo mena is one of is not in my DNA singaobe mtu sinwafa so ndunena kuti sana bwere ndina dabo kwa pili kulisana pili ku manifesto launch because manifesto ndi chimene iweyo ngati presidential candidate umachitenga kukauza amalawi kuti ine ndifuna mundisankhe zimene ndakonza tumbalanga ndi basule tumbala tambe manifesto yanga ndi iyi umana kwandi paka mapako because sungakafusire ntchito potuma munthu kuti ayi azikandiyankhira mafunso ine ndikangokhala pa ntchito no you go in person and present yourself before Malawians kuti manifesto yanga ndi iyi manifesto yanga ndi iyi ndi timu yanga ndi izi so you've got to own it. You must show ownership of the manifesto by absconding or abdicating that responsibility. Kumpasa Jane answer, Dr. Jane answer, ndikulakwisa. Even ngakari Dr. Jane answer, kuvomera that responsibility is wrong because in our constitution, vice president amakala assistant, samakala ndi ndikanene kuti ntchito yona kuti iyeyo alibe power kuendesa boma yekha koma akhoza kutumidwa kapangeni so munthu wotumidwa sangakayimirire kuti ine ndine president lero sizingatheke so that in my opinion chinali kusakhala bwino bwino kusabwera pa manifesto launch yapa njamba apa kujaso ndikulakwa kwambiri the excuse was two frames there kusatsika galimoto ndi chinthu chochititsa manyazi and it was strange again kuti munthu amene ana inspector general of police ndiye pakamwa pake pamatuluka mawu omwewo mugapo tanakhalamo APM anakhalamo ndi apolisi aku Malawi he's been guarded full every day ndi security ya ku Malawi apolisi ya ku Malawi APMF apolisi ndamene amawagada so he cannot claim insecurity he cannot and unless he is passing a vote of no confidence on the security detail yawo so chimene chija chinali it was very presidential kuti munthu ulankhule
kuti ine ndalepera kusika choti security mona yoti jonji ari ndi intelligence yanji. Does DPP run a parallel intelligence? We have one intelligence in this country, the NIS, komanso ina ndiyo anzatu wa police amaziwa or army. So there is no other person who can run an intelligence outfit. Kuziwa kuti kulangu zimele kuitazo iwo mukadira urone na kuti you cannot say intelligence ndi makateka kuti information ya intelligence iba karowa pati mwagegisa chito. Why did you report to police? Kuta police aja bwere azapange deal ndingane nakasopana nangakata kuopa choncho nangakapaka kampeni kuzimba apita kumangochi apita kulilongo apita kachikwawo nangomeni koko ndi more remote areas ndi azitawa azopyeza kuti powder huku ndi ngakhala bakiri muluzi TV kumvera erogwa TV station kuti ayi ati kumene kunali powder nangazimene zoti munthu ungamvere munthu wakuno bwino ungamvere nende utazikupyeza kulikonse tu azikupyeza kulikonse awafusa za ulenda muluzaji ulenda muluzaji amauzidwa ati umene mupitako kwabweratu ndi kuboda district musapite akakupanga ndiwemba wabwera ambiri masoja ako muluza wapita not with enhanced security but the same normal security maboza maboza opanda chitu. So kumbali yamba I think aonesa kuti nzona sali ready to be president and nzona kuti mwina zinthu zimene zimalankhulidwa about his age ndi kukula ndi physical inability kusatha kukwera mastepe kusatha kupanga zakuti with agility bwinobwino kuzipanga mosavutika zinazosa zona kuti it is wrong kuti Magalasi akawerenge manifesto ya DPP representing President Mutharika, because that manifesto is what Mutharika and his team are doing. And Magalasi has no position for my knowledge. Yet when yinga mtume iyeyo kuti awerenge manifesto. That's why amazikanda kwa zina zache. Mangu mafiga zonona kuma malepera kuzipanga justify.